สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Guru Special นะคะ มาในท็อปิกว่าวันนี้เคาะเศรษฐกิจไม่ถดถอยค่ะ Why Global Market Tremble Over Fears of US Recession นะคะ และวันนี้อยู่กับเอมมัทินานะคะ แล้วก็เอมมีแขกรับเชิญพิเศษจาก JP Morgan Asset Management นะคะ เพื่อที่จะมาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันศุกร์นะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดญี่ปุ่น รวมถึงพูดถึงประเด็นหลักเรื่องของเย็น carry trade ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับไรซ่าราสิตนะคะ global market strategist เข้าสู่ podcast Fun Guru สวัสดีค่ะ Hi Raisa Welcome Good to Fun morning, Guru and I'm Martina. your host. Hi. Welcome to Fun Guru and I'm your host. Today, we're gonna discuss about recent market volatility in the stock market, focusing on Japanese and US equities. And our guest today is Raisa Rasid, Global Market Strategist from JP Morgan Asset Management. Thank you for joining us. So for the first question, it's burning question for Thai investor, and I believe that is global sentiment as well. So let's dive in. The stock market experienced quite a lot of volatility for the past few days, many ups and downs. What are the reasons behind this volatility? Well, first of all, thank you for having me and very interesting times that we're living in this couple of days. So just to answer your question, we did see quite large swings in major indices and not only concentrated in the US. We did see it happening as well here closer to home in Asia. So to really understand the gravity of the issue, we can note that, both Japan and Korea had triggered the circuit breakers during their trading hours due to the sharp declines, and that really led to the temporary suspension of trading. So that's the sort of volatility that we're talking about right now. And just to put into perspective the reasons why why the markets have performed the way it has, it really boils down to the incoming data that we saw last week, and primarily the weakness that we're seeing in the labor market in the US, and what does that mean in general for the health of the US economy, which would have implications for the rest of the world. Now, overall, the signals from the incoming data pointed to a labor market that was really losing steam. Not only losing steam, but really losing steam rather quickly. And that really bolstered the case for the central bank, the Fed, to really deliver its long-awaited monetary policy cut at the next meeting, and that would be on September 17 and 18. So this begs the question, why are we paying attention so much to the labor market? And we'll go through into the details a little bit later, but to really understand why the labor market has gotten that much attention, we really have to rewind to last Wednesday to the FOMC meeting. Now, if you recall probably in the last couple of podcasts, you probably have tended to talk about inflation, and rightfully so. That was really the Fed's focus when inflation was very elevated. But the meeting that we saw by the Fed last week was different in that the focus is now broadened to the labor market, which is the second mandate of the central bank, which is why we think that the labor market will be very, very, very important for the Fed and also for market participants going forward to determine what the Fed will do. And more generally, in recent months, if we were talking probably 2-3 months ago, if we had a weak labor market report, it would have been better accepted by the markets, because this would mean that wages are coming down, meaning that the impact on inflation would be less. But now that wages are becoming less impactful on inflation in general, when you get multiple labor market prints that were sending negative signals, like what you saw last week, that would have a more negative impact on the markets, which is what we saw. And just to furnish what I've mentioned with an example, if you take the unemployment rate, we did see an uptick of the unemployment rate by 0.2 percentage points. And this caught the market's attention because it triggered a rule called the SAHM rule that really states that the economy is entering or about to enter a recession. So there is some technicality around this, and in short, what this rule has is that if the 3-month moving average of the unemployment rate rises above 0.5 percentage points above what we've seen in the last 12 months, that is when the rule gets triggered. So, while we have expected a modest rise in the unemployment, the risk here
is that once the unemployment rate starts to rise, it can do so very quickly if the entire economic cycle deteriorates further. And this is why the unemployment rate is going to be very, very important for all. So, you did see obviously other things such as the non-farm payroll results, smaller than expected addition of jobs. So in all, it really starts in the US. And just to kind of touch a little bit on Japan as well, I think right now we have to really understand that there are growth linkages between the US and the rest of the world, especially in Japan, especially on the goods cycle. So when the US ISM manufacturing number came out below expectation, that also has implications for us here in Asia, especially your North Asian markets, Japan, South Korea, Taiwan, which tend to be a lot more export oriented. So in short, if I were to sum up, the volatility that we saw last week is really driven by the slew of incoming data that really points to a US economy that is slowing down a little bit quicker than what markets had anticipated. Right. So you mentioned about Fed, right? And Powell also mentioned about dual mandate. So what do you think of the Fed next move? Are you expecting 50 bips cut as others in September? Yeah, so I think it's very important to just lay it out into where do we think the US economy is, whether is it heading into a recession. So our view remains unchanged. That is, barring any shock, we will get a slowdown for the US economy, but not an outright recession. So that has been our call entering this year, and this is really unchanged even, with the news in the last couple of days. So, I think the narrative is playing out. And if you just think about the good news that have came out as well. I know we've spoken a lot about the negativity of the news, but if we look at the manufacturing cycle, the PMI data of the US, it is still recording a level that is above the cycle lows. So it's all not bad news for the US economy. Again, we're not expecting an economy that's falling off a cliff. We are expecting a US economy that's avoiding a recession. In that context, we will be paying very close attention to a lot of the incoming data that's coming through on the manufacturing front as well as the consumer side. So, to your question, what does this mean for monetary policy? So, we think unless we get a markedly strong economic data between now and September 17, 18, which is when the Fed will reconvene at the next meeting, we could see the acceleration of monetary policy easing cycle. So, just for everyone's benefit, the markets are now pricing in a 50 basis points cut in September, and we think that's very reasonable given the outturn of the data. And, what we think is that in response to further weakness in the economic data, the Fed is likely to front load the policy easing in 2025 to 2024, and we could even see further 50 basis points cut in subsequent meeting this year so that the Fed can achieve the neutral interest rate and give it some flexibility just in case the economy really slows down a lot sharper than what the Fed has been expecting. Right. So moving on from economics and also monetary policy to the market, and what have we seen so far for the past few days? Just want to ask you whether you think the worst is over. Yeah, no, but a very, very good questions. So, just to put into perspective, for everyone listening here or watching, in the last couple of days, we saw all the three major US indices really registered their biggest 3-day decline since June 2022. Closer to home, over the last 3 trading days, we saw the Topix 12% decline on August 5th, and that was the second largest on record, and this is since 1987. So this is the kind of sell-off that we're talking about for this particular episode. So where do we think things are going from here? We do expect the markets will continue to be volatile, but we do think that we need to focus on the fundamentals, and that will really be the key anchor on how markets are going to move. And
this is really a behavioral aspect as well, because what has tended to happen is that markets typically over extrapolate the weakness in the economy. So, with one set of data point that we saw in the last couple of days, we don't think, we think it may not be enough to say this is an ongoing trend. So, what I, did not mention the labor market report as well is that, we did get a Hurricane Beryl, which could have affected the labor market indicators as well. So while we have highlighted the negative news from the incoming data, there's still encouraging signs in the US. So we did see productivity levels picking up in the second quarter as well. And as mentioned earlier, the manufacturing PMI, while still declining, is still not giving us a cause for concern as yet. So again, this really bolsters our case that the US economy is really poised for a slowdown, but not an outright recession. And if you just turn to the earnings, for example, the S&P is on track to post about a 10% year-on-year EPS growth this quarter, and that really matches our expectation. And while there are different performance and challenges across different sectors, for the technology space in general, they are reporting really robust growth driven by the AI adoption tools and cloud services. So on the other hand, you did see some, weakness in the consumer goods and retail, but all in all, we do think that there's still a lot of positive news, and that could really kind of have a flaw to what we've seen in terms of the market sell-off. And that's really the same in Japan as well. Obviously, the moves in Japan has been very dramatic, but what we tell our investors is that the corporate governance improvement remain a very key factor in supporting the long-term investment case for Japanese equities. And really, the further improvement in the macro backdrop in the second half of this year will really be a key catalyst for Japanese share price gains going forward. Right. So, from what I understand is that you still like, and maybe you like it more for Japanese equities because of when valuation has already come down, and then prospect and EPS growth is still positive. So, am I right to say that you still like Japanese equities? Yeah, I think we generally do, and we also think that the stronger yen, from what we're seeing in the last couple of days, will really attract international investors who have really been on the sidelines because of the Japanese yen weakness, given the hedging costs that are involved in investing in Japanese equities. So now you might see a renewed interest in Japanese equities by foreign investors as well. Right. So, when we talk about Japanese stock market, we have to talk about yen carry trade. It has become one of the biggest trade, and the volume is really large, right? Can you help us understand how significant and how large yen carry trade is? Should we expect a lot more of these trading activities in this area? What signal should we look for to know that if whether the market is start to stabilize? No, I think that is a very, very timely question. This is also a question and topic that is, really very hot right now in the markets even today. So to put it simply, if you think about the carry trade, it really begins with the interest rate concept and the difference of the interest rate between two countries. So during a carry trade, what you do is that you borrow an asset of a currency with low interest rate. And this is what you call your funding currency. And you take that cash and you invest that borrowed funds into a currency with higher yielding assets. So a popular trade, for example, is borrowing in Japan, given how low interest rates have been in recent years. And you take that proceeds and you fund maybe your purchase of a Mexican assets where interest rates are a lot higher. And what you really hope to achieve is that what you earn from your asset purchase, in this case, your Mexican assets, is going to give you a higher returns than the cost that was involved in borrowing with the yen. So this strategy will really make you a profit if there's not much changes in currencies, or we are in a very low volatile environment in general. So, for example, with what we're seeing right now, with the BOJ hiking and the Fed on the brink of cutting,
what you're seeing is that the expectation is that the interest rate between Japan and the US will start to increase because the Japanese interest rate will start to rise and the US interest rate is going to start to decline. And when there is that hawkish tilt by the Bank of Japan, which we saw at the last meeting, you will start to see the yen starting to appreciate against the dollar. Again, all this have played out very nicely in the last couple of days. So if the yen starts to appreciate against the dollar, it will start to take away the profits that really is attached to this trade, as the amount that you owe in yen, the borrowed money, is now more, so you have to pay back a higher amount. The big risk is when the carry trade is the currency movement, especially typically what investors do is they start to use leverage. And so even a slight move in a currency will really eat into your profits. Now, this particular episode, we did see the yen rallied 14% on the back of the BOJ hike, which really culminated in the large unwinding of the yen carry trade, which is a very, very popular trade. Again, it's just because the BOJ, the Bank of Japan, has kept rates so low. So it has been a very popular carry trade. And that massive unwinding that we are seeing really speaks to how big the market is. And we did see unwinding on the carry trade by both hedge funds as well as your real money investors, such as your asset managers. Now, to estimate your question, to estimate how big the market is very difficult, just because unlike the stock markets, for example, the currency transactions are not tracked on exchanges. So it's not simply that we can look at the S&P or etc. and get a sense, on how big the carry market is. So right now we only have estimations. But what we know is that whether there is more room to run will really depend on the kind of macro environment that we're going to be operating in the next 12 months. And that will really be influenced with how the Bank of Japan and the Fed moves. Now, I think one thing to be sure of is that the Bank of Japan had come out, I think, in the last hour or so, saying that they're not going to do anything in this sort of very volatile market environment. So I think that would kind of, ease the market concerns slightly. But if the interest rate starts to widen again between Japan and the US, if we are right that the US will cut, 100 or 150 basis points this year, the yen will get stronger, which means that we are going to start to continue to see the unwinding of this carry trade. But even though that the yen is really estimated right now to be very close to fair value. So getting some clarity around what the Bank of Japan and what the Fed would do will really provide some stability to the markets. But yes, we have seen a lot of the unwinding of the trade happen, but we think that despite the yen still being close to the fair value, we could see some more, because the bias for the yen going forward is likely to be on the stronger side rather than on the weakening side. Right. So from what I've been observing and observing the market for the past few days, and also hearing from you, is that I think we are living in a very high volatility market environment, but it doesn't mean that we are heading into recession. And earnings is still okay, right? In the US, in Japan, and in Asia. So, what is your take from this situation? What is your take and investment recommendation for investors? Yeah, I think maybe just to also reiterate a point, I think you bring up very good points that despite all that volatility, I think just focusing on the fundamentals, which is really supported by the macro and all the structural trends that we've written about, that we've spoken about, is really, really key. And one of those trends, like you said, is the AI trend as well. And that really, feeds into the earnings reports that we're seeing as well. So there is, reasons to be concerned, but I think one has to kind of strip up the noise as well and really focus on the underlying fundamentals. So again, the baseline scenario is the US growth is one characterized by a slowdown rather than a recession. What investors have to be very watchful over is the incoming US labor market data, and generally ensure that their portfolios are very well diversified to weather the possibility of greater slowdown. So, maybe just a couple of investment implications. First, we did see the sell-off in the last couple of days. We think that there is opportunity for investors to add
to equities at better valuations in a market, again, that has tended to over extrapolate the weakness in the economy, especially in the event that the data improves. And, I'll give you an example, which is the rebound that we saw in the Japanese market when, we came into the office on Tuesday morning as well. And I think that really speaks to the fact that the markets have digested the fact that, the market movements, and also focusing that, look, in the Japanese macro, it's still positive news. So that's why you did see that rally falling, that massive sell-off that we saw. But all in all, we continue to tell our investors really focus on quality when it comes to risky assets such as equities, and that should be top of the mind for investors. And again, the earnings season is giving us optimism that the outlook is not bleak. The focus should remain on quality companies, and we're expecting a very inclusive equity rally going forward, where your non-top 10 stocks are also going to start to deliver proper earnings growth as well. So we are agnostic on style, but really focusing on quality. So the second implication is that on more on the fixed income side is that in the event of a sharper growth contraction, which will be met with deeper policy rate cuts by the Fed, investors should really extend duration into high quality bonds, and that would really provide stable returns in the long term. So while high yield right now is providing very attractive interest rate, etc., what tends to happen if the economic data starts to deteriorate a lot quicker and very sharply? What you see is that the high quality bonds, such as your investment grade bonds as well as your government bonds, tend to fare better. And that is really something that we saw in the last couple of days as well, with your treasuries really rallying as well, and the yields of the US 10-year falling to about 3.78%. So I think that really speaks to the fact of the importance of fixed income in your overall portfolio allocation. And finally, I think, more relevant for, Asian investors as well. So the imminent monetary policy easing by the Fed would mean, that the US dollar could weaken. And that would mean if you are interested in investing in your non-US stocks, that could imply higher returns. So meaning that if you want to invest in the emerging markets, or any Thai or Taiwanese stocks or South Korean stocks, the returns that you get, all as equal, will be higher because the currency impact will be lesser. This is why we tell investors that they should be allocated across both US and global equities. And we stress that in terms of global equities, Asia continues to look very interesting, especially your North Asian and some of your ASEAN market. And outside the North Asian economies tend to be key beneficiaries of the AI trend that we have spoken about on this call a couple of times. In terms of your semiconductor demand, that will be, power a lot of the machineries or the softwares that are being used in AI. And also when it comes to the ASEAN economies, we think that us here in ASEAN, we are key beneficiaries when it comes to the moving parts, when it comes to geopolitical tensions, just because, whatever happens on the trade front between the US and China, what we have seen in the past is the rerouting of trading routes into ASEAN and away from China into ASEAN. So I think that will likely continue even, in November, whoever takes the helm as the US president. So those are the three key investment recommendations that we really put forth to our investors. Right, it's very useful. But thank you so much for sharing your insights today. It's been enlightening discussion. Let me translate and summarize in Thai. Thank you so much, Raisa. เอ็มจะลอง wrap up ให้ฟังนะคะเป็นคร่าวๆนะคะก็คือว่าจริงๆวันนี้summarize ก็คือสรุปทั้งหมดตลอด25นาทีที่ผ่านมาก็คือเราพยายามจะบอกว่าต้องแยกระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดแล้วก็ความผันผวนในตลาดเศรษฐกิจเนี่ย JP Morgan Asset Management เขาก็บอกเราว่ายังคงแข็งแกร่งนะคะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วตลาดแรงงานจะดูอ่อนแอลงบ้างนะคะ growth slow down ก็คือการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันร้อนแรงมาโดยตลอดตอนนี้มันก็แค่ชะลอตัวลงแต่ไม่ได้แปลว่าจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยนะคะแล้วก็
จริงๆการที่ตลาดเป็นอย่างเงี้ยเราก็คงต้องแยกว่ามันเกิดความผันผวนในตลาดแต่ว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่ในเศรษฐกิจประเทศใดประเทศหนึ่งมีเศรษฐกิจถดถอยหรือว่ามี recession นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้เห็นว่าตลาดเนี่ยสามารถรีบาวกลับมาได้เร็วเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานทางเศรษฐกิจพื้นฐานของด้านกำไรของบริษัทจดทะเบียนยังดีอยู่นะคะรวมถึงเรื่อง valuation เนี่ยการที่ตลาดปรับตัวลงมาในตลอด3-4 วันที่ผ่านมานะคะทั้งตลาดญี่ปุ่นตลาดเอเชียแล้วก็ตลาดอเมริกาเนี่ยจริงๆทำให้มูลค่าปรับลดลงนะคะแล้วก็ valuation เนี่ยลดลงก็เป็นจุด entry point ก็คือจุดเข้าซื้อที่ดีเป็นโอกาสในการเข้าซื้อมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็ไบรซ่าวันนี้ JP Morgan นะคะซึ่งเป็น global market strategist เนี่ยเป็นนักกลยุทธ์ของ JP Morgan เนี่ยได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วนะคะว่าเขามองว่าจริงๆเป็นช่วงเวลาในการเข้าซื้อเป็นช่วงเวลา buy on dip แล้วก็หาโอกาสจากตลาดหุ้นมากกว่านะคะทีนี้รายละเอียดสักนิดนึงค่ะก็คือว่าตอนแรกเอ็มก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเกิดอะไรขึ้นในตลาด volatility สิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่ JP เห็นเนี่ยคืออะไรนะคะก็คือว่าไรซ่าเขาบอกว่ามันเกิดความผันผวนทั้งฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งเอเชียโดยเฉพาะญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะคะฝั่งตลาดญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเจอเทรด suspension เลยนะคะก็คือแบบเป็น suspension การหยุดเทรดเพราะว่าตลาดปรับตัวลงมาค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าเหตุผลก็คือหนึ่งเนี่ยเกิดตลาดการที่สหรัฐเนี่ยประกาศตัวเลขตลาดแรงงานออกมาใช่ไหมคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตัว non farm payroll เนี่ยมันก็ประกาศออกมาเกิน150,000ใกล้ๆ200,000มาโดยตลอดแต่ว่าพอมาคราวนี้ออกมา110,000ต้นๆเนี่ยก็ทำให้ตลาดค่อนข้างตกใจนะคะแล้วก็อันที่2ก็คือการประชุมเฟดเนี่ยที่ประกาศออกมาการประชุมเฟดที่โพเวลออกมาแถลงเนี่ยก็กลายเป็นว่าโพเวลเนี่ยเขาเน้นถึงเรื่อง dual mandate ซึ่งปกติแล้วเขาจะพูดถึงในเรื่องของเงินเฟ้อใช่ไหมคะแต่คราวนี้ก็มาพูดถึงตลาดแรงงานนะคะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มกังวลว่าเฟดการที่ไม่ได้ลดดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมเฟด behind the curve หรือเปล่านะคะซึ่งไรซ่าเขาก็พูดเลยว่าถ้าสมมติว่าตัวเลขตลาดแรงงานแบบนี้ออกมาแต่เฟดลดดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยจริงๆตลาดอาจจะสบายใจซะด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นณตรงนี้มันเป็นสิ่งที่อาจจะสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนเล็กน้อยในเรื่องของตลาดแรงงานแล้วก็อัตราการว่างงานที่ออกมานะคะที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีเรื่อง SAM rule นะคะที่ออกมาว่าถ้าสมมติว่าการว่างงานปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่อาจจะทำให้ตลาดคิดว่าอาจจะมีการเกิดเศรษฐกิจถดถอยหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆคุณซามเนี่ยผู้คิดค้นซามรูเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเองว่าจริงๆดัชนีของเขาซามรูเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดหลายๆชี้วัดนะคะไม่ได้แปลว่าทุกครั้งที่ซามรูทริกเกอร์เนี่ยจะทำให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยนะคะไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไรซ่าเขาก็บอกว่าเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดนะคะแต่ว่าเอ็มก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วจริงๆเศรษฐกิจของอเมริกายังดีอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าพอตลาดลงเนี่ยข่าวร้ายก็จะเต็มหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็ทำให้คนคิดว่าเศรษฐกิจอเมริกามุ่งหน้าเข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยซึ่งไรซ่าบอกว่าไม่ใช่นะคะไรซ่าJP Morgan เนี่ยบอกว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนวิวเลยว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะมุ่งหน้าเข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยเป็นเพียงการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวเท่านั้นเองนะคะสิ่งที่ทำให้ตลาดกังวลเนี่ยจริงๆมันคือตัว PMI Manufacturing นะคะการดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อด้านภาคการผลิตนะคะที่ออกมานะคะแต่ว่าไรซ่าก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังค่อนข้างสูงจากจุดต่ำสุดที่ PMI Manufacturing เคยทำนะคะและพอไปดูตัว PMI Service ก็ยังคงขยายตัวนะคะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้แย่นะคะแต่ว่าเป็นการที่ growth นะคะ slow down ก็คือการเติบโตชะลอตัวเท่านั้นเองนะคะส่วนเอ็มถามว่าแล้วมีโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ย50ปีไหมเขาก็บอกว่าตอนนี้ตลาดคาดหวังว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ย50ปีในเดือนกันยายนนะคะก็คือ 0.5% ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะก็จริงๆไรซ่าเขาบอกว่าเฟดก็คือแค่เปลี่ยนจากการที่ไปลดดอกเบี้ยในเดือนในปี2025ก็เปลี่ยนมาแบบลดเร็วขึ้นในปี2024แทนนะคะแล้วก็นอกจากนี้เอ็มก็ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาเนี่ย the worst is over ก็คือมันจบไปหรือยังสิ่งที่เลวร้ายที่สุดจบไปแล้วหรือยังนะคะไรซ่าก็พูดถึงว่าจริงๆมัน
มันเป็นการปรับตัวที่เร็วและแรงแล้วก็มากที่สุดตั้งแต่ตอน Black Monday ปี 1987 นะคะแล้วก็เขาก็คาดว่าถึงแม้ว่าจะจบแล้วนะคะ the worst is over แต่ว่าคาดว่าตลาดก็ยังคงผันผวนนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องมาโฟกัสที่ fundamental ก็คือกลับมาดูพื้นฐานเศรษฐกิจนะคะการที่ตัวเลขการว่างงานออกมาการที่ non farm payroll การจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาไม่ดีแค่เพียงตัวเลขเดียวครั้งเดียวเดือนเดียวไม่ได้แปลว่าจะทำให้เกิดเป็นเทรนด์ขาลงหรือว่าทำให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยนะคะแล้วก็ไรซ่าเขาพูดถึงว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์เฮอริเคนนะคะในสหรัฐเนี่ยอาจจะมีผลเรื่องการจ้างงานที่ทำให้เกิดมี temporary layoff ก็คือการเกิดการว่างงานชั่วคราวนะคะพวกที่เป็นพนักงานการจ้างงานแบบเทมค่ะเป็นการจ้างงานชั่วคราวก็บริษัทอาจจะไม่ได้จ้างต่อนะคะก็เลยเกิดการว่างงานเพียงชั่วคราวนะคะจะเป็นมาจากสภาพอากาศไม่ใช่เศรษฐกิจถดถอยนะคะทีนี้เอ็มก็ถามถึงเรื่อง Yen Carry Trade นะเขาก็อธิบายหลากหลายปัจจัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน Yen Carry Trade เนี่ยมันใหญ่ก็จริงแล้วก็มันมาจากการที่2ประเทศก็คืออเมริกาและญี่ปุ่นเนี่ยมีดอกเบี้ยที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนอเมริกานะคะมีดอกเบี้ยที่สูงญี่ปุ่นดอกเบี้ยที่ต่ำนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกทำหรือแม้แต่คนภายในญี่ปุ่นรัฐบาลญี่ปุ่นกองทุนของต่างๆในญี่ปุ่นทำก็คือกู้ในอัตราดอกเบี้ยถูกๆต่ำๆที่ในสกุลเงินเยนแล้วก็เอาไปลงทุนในตราสารหนี้หรือว่าที่ให้ผลตอบแทนสูงๆอย่างเช่นเม็กซิกันเปโซหรือว่าที่อเมริกานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้พอเกิดเยน carry trade unwind ก็เลยทำให้ตัวเยนคนต้องซื้อเยนกลับใช่ไหมคะตอนแรกกู้ก็คือขายเยนแต่ตอนนี้ต้องซื้อเยนกลับนะคะก็เลยทำให้ค่าเงินเยนแข็งขึ้นนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ใช้ margin ใช้ leverage นะคะมีการกู้ยืมนะคะในอัตราหลายๆเท่าเนี่ยเพราะฉะนั้นพอFX อัตราแลกเปลี่ยน move แค่นิดเดียวเนี่ยมันทำให้กำไรหายไปได้เลยเพราะฉะนั้นพอคนอันวายก็เลยทำให้ค่าเงินเยนแข็งมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นไรซ่าเขาพูดถึงว่าเขา expect ว่าการ unwind ของ yen carry trade จะยังคงดำเนินต่อไปมีโอกาสที่ค่าเงินเยนจะยังคงแข็งขึ้นนะคะต่อเนื่องถ้ามีการ unwind เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราก็เข้าใกล้ช่วงที่เฟดจะลดดอกเบี้ยแล้วก็ BOJ ก็กำลังขึ้นดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะค่อยๆแคบลงคนที่ทำ carry trade ไว้ก็ต้องค่อยๆออกมาunwind นะคะเพราะฉะนั้นสรุปนะคะเรื่อง investment recommendation คำแนะนำเรื่องการลงทุนหลังจากที่เราผ่านช่วงตลาดผันผวนมาตลอด 3-5 วันนะคะหลายๆท่านถึงกับขั้นกังวลแล้วก็นอนไม่หลับแต่ว่าเอ็มคิดว่าสิ่งที่ K Asset ทำและก็ JP Morgan ทำก็คืออยากให้นักลงทุนเนี่ยมาโฟกัสหรือว่ากลับเข้ามาสู่ฟันดัมเมนทัลของทั้งเศรษฐกิจและกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะอย่างที่ไรซ่าพูดไปว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยเป็นการเติบโตที่ slow down ลงที่ชะลอตัวลงนะคะไม่ใช่ recession นะคะส่วนฝั่งตลาดหุ้นเนี่ยถ้าดูกำไรของบริษัทจดทะเบียนจริงๆออกมายังดีอยู่ถึงแม้ guidance ของบริษัทเทคบางตัวจะออกมาผิดคาดบ้างนะคะแต่ไรซ่าก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีบริษัทที่ไม่ใช่10ตัวแรกนะที่กำไรกำลังจะปรับตัวดีขึ้นนะคะมีบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมอื่นๆนอกจากเทคโนโลยีที่กำไรยังคงดีนะคะแล้วเพราะฉะนั้นไรซ่าก็มองว่าการที่ valuation ปรับตัวลงมาเนี่ยเป็นโอกาสในการซื้อมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นทั้งตลาดอเมริกานะคะแล้วก็ตลาดญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆตลาดญี่ปุ่นไรซ่าก็มองว่า JP Morgan มองว่าROE นะคะเทรนด์ของการ improve การเพิ่ม ROE ของบริษัทจดทะเบียนญี่ปุ่นยังคงเพิ่มต่อไป valuation ปรับตัวลงมาแล้ว earning ยังดีอยู่ earning revision ยังดีอยู่เศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่ได้เกิดเศรษฐกิจถดถอยไม่มี crisis ไม่ได้มีวิกฤตในเศรษฐกิจในประเทศเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่ตลาดหุ้นปรับตัวลงมาเนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าซื้อค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ครบถ้วนนะคะหวังว่ารายการ Fund Guru Live นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนแล้วก็ลูกค้าของ K Asset ทุกท่านค่ะไว้ติดตามรายการ Fund Guru เป็นประจำทุกเดือนนะคะแล้วก็ถ้าชอบรายการแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ K Asset ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอ็มลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ